Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Okay, once more together with the clap, yung mas malakas. Go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday. Oh, yun. Okay, so bago mag-blow si Ate Louie, syempre mag-wish muna siya. Ayun. Pero para sa kanya na lang yun. Ayan, pagkatapos i-blow na niya. Ready? Go. Ayan, palakpakan naman po namin si Ate Louie. Ay, isa pa si ano po. Murin na yan, murin. Ayan, si Yana naman. Blow na, blow na. 1, 2, 3, go! Ayan. Yay! Tapos na. Okay, yung mga gusto magpa-picture kay Chicky Boy, dito na lang sa yung mga bata na gusto na souvenirs with Chicky Boy. Ayan,